So, okay, mga kasanaol, welcome to my vlog. Adi human ako mamalit han para hit kuryente. So, adi na, karga ko na it motor. Nagbibiyahe na ako, mga kasanaol. So, adi, mga kasanaol, nakaabot gihapon ako hinay-hinay an tubo nga orange nga para hiton wire. Adi, ginhimo ko nga pinambutangan ko la saklayan para makaabot ngadi han akon ginkukuanan nga balay. So, okay, damo nga salamat, mga kasanaol. Paki-share na la or like para baga makita liwat ako ha iba nga mga parehas gihap it baga ha akon nagbablaro-vlog. Pasensya na kamo hit akon video nga adi last kay medyo masirom. Baga diri klaro kay nakuan hiton adlaw. Mapaso hin duro it adlaw. Yana didi.